kamang liangpui kuanc khouna bam bam khwan sini, Ravguangc ruina Eden Garden kumna Daniel khang ti hei kasiamhlou e. Heikum nga laki, Daniel ruina Ravguangc ta thuanc ni changna bampui ganv khou, kamang liangpui kuanc khou bam khwan sini, Ravguangc ruina kata thuanc kan khang, kanei le kachuna kan khang kaganv tiilou e. Daniel latku charukmei kathay nchamlou khang, zauclou bammei apu achai swmei, apou apey swmei, khatni akaina swmei, maansei hei zumei guayna ta Ravguangc ruina siamdaina tiiloumei sw diu o. Daniel tuang buk hei kathay ni changna zauclou bammei nunc guay, Ravguangc tuang suaihiam kazauhmei le, kazauhna kathaymei le, kathay gutmei le kazauhna, Ravguangc tuang suaihiam mbuna, Ravguangc tuang pam khou nzuan guangmei sw diu o na kariatlou ni e. Daniel tuang buk hei kathay thau mak khou aniu guay Ravguangc khou pumtan nei khou, Ravguangc tuang pumtan kazauhna, Ravguangc tuang pumtanmei na aniu guay khat sini kathay ngam mak e. Chala de twna bam bam khwan sini, chala hakmei tuang sini muh tat, kungsimei tuang puat sini, aniu guay ruina kathay sini, kathay, nisan kathayna bam khwan sini kathay pat ngam mak bam e. Mi zaeng ruina Ravguangc khou aniu pumtan nei khou. Tingkauh thangc bammei aniu Pu Abraham, Isaac, Jacob Ravguangc, nang ta daina thuanc ku e, nang rui zialou puna. Tau nganv aniu ta nang tuang zauzian paan khou ruina Daniel tuang buk hei kathay nchamh dat khang kaganv gaymei tiilou bammei ta, nang ta daina thuanc ku e. Nang zanc hymdaihmei sw kan diu o. Thay nina bammei nunc guay ru khou nang tuang suaihiam kailou pu o. Nang tuang Bumaengh Nthanmei kabamlou pu o, kinglou nimei kathuicna khou, lian ta ngam nuh khang khatni sa nimei kathuicna khou, nang ruina dingduanglou pu o, saduanglou pu o. Nang tuang lat swna sa pat ngam nuh khang khalou pu o. Nang rui kahaw makmei lat guay ta khem thinglou pu o. Nang ruina saduang dingduanglou pu diu khang aniu khang theiloumeipu Nazareth Jisu Khrista zanc khou nai e. Amen. Aniu guay Daniel charukmei khou tagut makmei hu khou, Daniel panguh thangmei tei aniu guay review sw cham da kho. Babylon kaidai ti hei Medes le Persianmei ruina Euphrates duithuak hei zay thip ngal laki, tau thu Babylon kaidai khou tau hei gut the rihmei nunc guay. Rihmei nunc guay tei tau gutpui ganv khou akum bam bo tiki, tanzin tuang, raeng tuang kaikham sini mbanglou mak ge twna sa e. Heikumna riganv ding bammei pang sini zauh zang bang ngamna bam bam gay e twna sa e. Kaniw ai hei khumti ngai khou tei, guangc kai khou tei gut mak bam khwan sini, neihla zaenggaymei ruina, neihlamei ruina padikna bam khwan e Babylon kaidai khou hei. Heikumna bampui ganv khou tau thu Medes le Persianmei ruina guangna Babylonmei tuang rihmei khatni Babylonmei ti hei howna rih sw khwan the. Mi zingbangc tei neihlamei zingbangc sw e tiki, Babylonmei khang thu zaengsi daihmei tingmik sw khwan e. Isaiah tuang buk khatni Jeremia tuang buk khou akumhna salou bo, Babylon nang hei thei kan ni thei, nang tuang guangcdic hei mut kan ni thei, nang hei kasat na sini pat dat pulak hei de, mut sut twna mut kan pung di hei de twna tiilou e. Mi zingbangc tei 539 BC khou hei Belshazzar ruina guangc tuna bam bampui ganv, Medes le Persianmei ruina rih guang swna Euphrates duithuak hei zay thipna Cyrus khatni Darius tuang kaman bangc khou aniu guay thay the. Heikum nga laki tau thu 539 BC tang, tau thu chapter 6 khou guang dat the, verse 1 khou pa thau ra kho. 6 verse 1. Kaguangcdic kapwm khou kandih phung khang guangc thin phey khat chuilou khang Darius rui dinglou the. Darius ruina Medes tuang kandih khou hei phey khat chui, Medes le Persianmei tuang guangcdic khou hei guang khin swna, kandih lou lou lau khou kapi swna bam khang guang khin phey khatna chui kapahlou the twna sa e. Mi guang khin kapahloumei hei kaniw guay ruina Medes le Persianmei tuang guangcdic hei saswan chuyna saswan bam kan khang guang bangc khou pahlou tuang the. Heikum nga laki verse 2 khou pak kai khou, hei ru khou tei kamei rui Daniel khatni baihmei ganv nei ta guang khin nunc ta tei zauc khang khatni guang tuang taanv guay zauclou khang kadahlou the. Guang khin guay ta zauc sinna bam dat khang meic daihmei ganvthumh kapahlou dat khwan e. Dih sinpouc nunc ganvthumh kapahlou dat khwan e. Mi khou tei Daniel hei rey the, Daniel hei kauh liangmei the. Heikum nga laki aniu guay ruina Esther 1 verse 19 thang, Esther 1 verse 1 khou pak kai e tw tuang nai thei akum sw bo tiki, taw phey khatna chui nai bammei tei guang khin swna meic daihmei Esther 1 verse 1 pak kai da re tw tuang nai thei tingkum riak ta chat tang hei phey khatna chuina chanei khang guang khin kapahlou dat khwan e. Mi kaganv khou tei tingkum riak ta chat tang hei guang khin kandih hei dai pat nga laki, kandih lou lou lau ni hei tii phak pat dat nga laki, phey khat chuina chanei khang kasiamhlou dat khwan e. Heikum nga laki taw hei phey khatna chui nai the, phey khatna chui ru khou tei ganvthumh kapahlou dat khwan e. Heikumna kathumh khou hei Daniel hei kauh liangmei khatni Daniel hei rey liangmei the twna sa e. Heikumna aniu guay ruina lat than swna than khou Daniel hei thow cho twna sa pu ganv khou, Daniel hei Hebrewmei the, Daniel hei Jihudimei the, Daniel hei bang pu sw bammei the, Juda guangcdic thangc rui guangmeipu. Mipu hei tabui sw bo, Daniel hei thow cho twna sa pu ganv khou, Daniel hei Babylon guangcdic ta simruai sw bammeipu guangc Nebuchadnezzar ganv khou rui thauna. Heikum nga laki Babylon guangcdic hei tabui guangcdic cho twna lat than swna than khou, Babylon guangcdic hei Medes le Persianmei tuang zauczihmei tuang guangcdic bam khwan e. Zauczihmei tuang guangcdic ta tei simruai sw bammeipu, bangpu, Jihudimeipu, Babylonmei guangcdic ta simruai sw bammeipu ruina taw thu Medes le Persianmei tuang guangcdic tuang kapi akhat sw dat khwan e, guang bangc khou. Kamei hei Babylonmei ta ram, kamei hei Jihudimei, Juda thangmei mut kanmei tuang guangcdic ruina khatni kaniw tuang zauczihmei tuang guangcdic ta kapi swna simruai sw bammeipu ruina thauna kaniw ta simruai sw dat the. Verse 3 khou pak kai khou, baihmei dih sinpouc nunc khatni guang khin nunc khang suang Daniel tei swsui mbu ngammei tei how the. Kamei tei lang lang timei zaeng rui kakhou guangcdic kapwm tei zauh khang nsinlou khang guangc tei rui kakhan the. Verse 4, khoutei Daniel rui guangcdic tei sin bammei thiak khou tei tabui nkhuay pat puni cho twmei dih sinpouc nunc khatni guang khin nunc tei phu bam khwan e. Tiki kaniw rui phu pat ngam mak khe. Kalam thu Daniel tei lwmlou nuhmei khwan e. Kumna nkhuaymei taanv khatna sini taanv mak khwan e. Khatni lungning nthan makmei tuang ramh khatna sini mei khwan e. Dih sinpouc ganv nei tei ruina khatni guang khin swna bammei phey khatna chui tei ruina Daniel tuang phuay hei phu the twna sa e. Tabui tuang taanv kamei taanc bammei lungc khou tabui tuang taanv taanc suailou bo, tabui tuang kamei Medes le Persian ruina nuh makmei tuang law khou, nuh makmei tuang thiak khou tabui tuang taanclou bo, tabui tuang khuay nai bo twmei hei kaniw hei phu the twna sa e. Phu ni zan phuna bam khwan sini, nap tu cha zang khang thay mak nga, Daniel tuang simei, Daniel tuang khuay hei phu ni san phuna bam khwan sini, phu pan mak khe twna sa e. Phu panmei phaan akum sw bo, guangc Darius ruina zauc kai bi ganv khou akum sw bo tiki, muhzwng Daniel hei meic rammei khang suang, dih sinpouc nunc khang suang, guangc khin nunc guay khang suang, khatni Hebrewmei nunc guay khang suang, kamei hei bai tap tap lang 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 e twna sa e. Kauh tap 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 meic rammei hu khou ruina bai tap tap tapmei kakhou zauc kaipui ganv khou bai tap tammei, lang langmei how pat khwan e twna sa e. Meic simei nunc guay tei ruina akum sw bo, meic daihmei nunc guay tei ruina akum sw bo tiki simei khuay hei phuna bam bam khwan sini phu pan ngam mak khe. Phu panmei phaan guangc Darius ruina akum sw bo. Darius khou hei lang langmei tuang, tap ta tapmei tuang, kauh tap ta tapmei tuang, bai tap ta tapmei tuang kapang khou ruina, meic rammei pang khou ruina how pat re twna sa e. Verse 5, kaniw khat khat khou sa the, aniu rui Daniel ta hei katuang ravchaplam khou hamhna kakhuay phu pat nimei seng baihmei mak ge. Meic daihmei nunc guay rui phu phu the, ki phu pat makpui zaeng khou ruina akum sa bo. Kaniw hei katuang ravchaplam khou hamhna kakhuay phu patpui tuang seng mak khe twmei hei phu pat re twna sa e. Mi meic daihmei nunc guay ruina Daniel khou tabui how pat bo tiki, kaniw hei rav, Medes le Persianmei tuang rav kalumpui tuang ravkai khou Daniel hei guang kalum bammei ta khat sini how mak ge twna sa khwan e. Medes le Persianmei tuang rav tuang thau swpui ganv khou, thau swpui tuang ganv khou, Daniel hei khat sini guang mak ge twna sa khwan e. Khum ngai ganv khou, rav tuang khum ngai ganv khou kummei, Medes le Persianmei tuang rav ta chakhwang swmei kumhmei tuang kaganv khou sini muhzwng Daniel hei khat sini bam mak ge twmei how pat khwan e twna sa e. Verse 6, kumna kaniw guangc ta ariu khang tatna sa the, Guangc Darius ringcsaeng o, nang guangcdic khou dih sinna bammei aniw guay dih sinpouc nunc, guangc khin nunc khatni baihmei meic daihmei guay rui guangc rui latdanv akhat patna hei tei taanna tat kai khang dinglou tho. Mi kiu thu, zaeng tamruh lungc khou meic ganv khatna sini guangc khou na hamhna, rav khou puni, maansei khou puni, ramh khatna sini nei nuh mak ge twmei latdanv tii pat tho. Thow puni mi tuang latdanv tei liampui mei ta tei kamang liangpui kuanc khou phaiclou nina e. Dih sinpouc nunc guay, aniw guay dungc cham nga laki khatni guangc khin nunc guay hei dungc cham nga laki mi hei kaphianlou tuang the twna guangc Darius khou sa khwan e. Tiki kaniw guay balay thayna de, kaniw muang heina de mi hei. Dih sinpouc kaguayna ruina guangc a khatna sini meeting mak ge. Tabui zaeng khou rui dih sinpouc nunc kaguayna guangc a meeting mak ge, guangc a lat khan khanna mi hei the twna guangc Darius khou poulou tuang ra mak ge twmei tabui zaeng khou rui thay tuang cho tiki, number one, Daniel hei mi lat khan swpui ganv tei muhzwng Daniel hei bam mak ge twmei aniu than thiak theng a thay the. Mi kumhmei tuang law hei pass sw nimei ganv khou Daniel hei pass sw ni ni tuang ra mak ge kumhmei tuang lam khou hei. Khatni dih sinpouc nunc gaanv phey khatna chui hei, guangc khin nunc gaanv phey khatna chui hei, kaniw kabam kabam khou guangc khin swna, kaniw hei kandih daihmei swna kakun kakun thangc bam ngammei tuang de. Guang kariupui ganv nai ni nai bam nuh de tiki kaguayna guang mak ge twna commentary azuh kumna salou e. Heikum nga laki verse 8 khou pa khou, guangc rui mi latdanv hei tiipatna suai swlou tho. Hei tei Medi khatni Persia tuang latdanv swna tat puni. Hei tei kalai dat lak khe. Aniu hei mi tuang Bible hei pa kaipui ganv khou katina pa guang tang chang makmei tuang akhat nai e. English lat thang ni pa da khou. Now, O king, establish the decree and sign the writing that it be not changed according to the law of the Medes and Persians, which altereth not. According to the law of the Medes and Persian twna sa e. Medes le Persianmei tuang law tuang theilayna kalai dat nuh mak khe sa palou kanmei tei kumna sa ni tuang e. Aniu tuang ruang lat khou akumhna translate sw bo tiki, hei tei Medi khatni Persiamei tuang latdanv swna tat puni twna sa e. Tabui zaeng mi hei aniu pa guang tang mak tuang cho tiki, mi ganv khou hei Persiamei ruina Medesmei guangc Darius ti hei Cyrus bangc khou taanv sw kan khang, Babylon guangcdic ti hei howna sin kan khang, guangc Cyrus ruina nuhloumei bangc khou Medesmei hei bam tuang de. Medesmei hei Persianmei bangc swna bam bam tuang de. Persianmei ruina ndai tap tap de, kauh tap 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 de, ngam khou hei. Medesmei thu Cyrus bangc khou khatni Persiamei tuang bangc khou taanv sw cham nga laki, Babylon guangcdic tei hei sin tuang de. Heikumna Medesmei ruina law kasiamhpui ganv khou mi law hei Persianmei khang ram de. Persianmei, Medes le Persianmei tuang law tuang theilayna samei thu, Medes le Persianmei tuang law theilayna swlou kanmei tei, latdanv swna palou kanmei tei kalai dat nuh mak khe twna sa tuang de. Mi hei, mi tuang latdanv hei Medes khatni Persianmei tuang latdanv swna ta kai puni twna sa tuang ram mak ge. According, mi kumhmei tuang theilayna twmei lat hei akai ruang lat khou translate swlou mak ge. Bible akai ruang lat tuang Bible translate swloumei guay ta condemn sw tuang ram mak ge. Thungku hak ge, translate sw paloumei nunc guay ta Ravguangc lat thay ni si sini thay tang ngam nga, pa tang ngam nga bam bammei azuh hei aniu hei pui lat khou translate sw palou e. Translate sw paloumeipu, translate sw paloumeipui khatni translate sw paloumei guay na ru khou Ravguangc ruina siamdaina tiiloumei sw diu o. Verse 8 khou hei according twmei lat hei translate sw palou makpui zaeng khou ruina khatni aniu hei Bible kathaipui ganv khou kathai guang tang chang makmei tuang naipui zaeng khou ruina khatni problem kumhmei tuang kiaklauna khou ruina problem akhat tipui zaeng khou ruina hallou nuh makpui zaeng khou ruina English lat hang ni hallou da tuang e. According twmei tuang lat hei lou mak ge tw tuang nai thei, Medesmei ruina dai kumna, Medes ruina latdanv palou kanmei tei khatni Persianmei tuang latdanv khang ni the tu kum tuang luan khou pa patpui zaeng khou ruina salou tina e. Mi hei Medesmei ruina law swna patloupui ganv khou mi hei Medesmei khang nan de, Persianmei khang ram mak ge. Heikum nga laki tabui zaeng ruina Medes le Persian twna sa tuang cho? Aniu hei Esther 1 verse 19 khou zauc kai e thei thay puni. Persian le Medes tuang law tuang theilayna tw dat puni Esther book nang zauc kai e tw tuang nai thei. Akhatna ram mak ge, kabam akhatna ram mak ge, kazu ram nai puni. Mi Daniel tuang, Daniel chapter 6 khou thu akum sa bo tiki Medes le Persian, Medes le Persian, Medes twmei tuang lat hei, Medes tuang kandih zanc hei lou rey ra rap e. Esther tuang book thangc ruina tabui sw dat bo tiki Persian le Medes twna sa dat puni. Persian, Persian twmei lat hei lou rey dat puni. Tabui zaeng kumhmei tuang hei sw tuang cho? Medesmei tuang kandih zanc hei tabui zaeng chapter 6 khou hei, Daniel chapter 6 khou hei lou rey tuang cho tw e tw tuang nai thei, chakhwang lat swna guangc hu khou Darius, Medesmei guangc sw bampui zaeng khou ruina akhatni mi tuang kandih khou kaniw hei tuang kandih ding khou, kaniw tuang kandih tuang lam khou sa bammei tuang theilayna Medes twna sa rey twna, chakhwang swna khatni kaniw kandih ta tikauhmei swna, tikaruhmei swna Medes twna sa tina. Tiki Medes ruina latdanv patpui ganv khou mi hei Persianmei khang ram mak ge. Kalam thu Persianmei ruina dai tap tap de, kauh tap tap de, Persianmei tuang bangc khou Medesmei thu guangna Babylon guangcdic ti hei sin bam tuang de. Verse 9 khou pakai da kho. Kumna guangc Darius rui latdanv tei suai sw the. Mi latdanv tei suai sw kan the twmei Daniel tei chu lana kakai tat kan the. Kakai khou kaithek karuhmei khou Jerusalem biak thangc karihmei kailat nai bam khwan e. Hei khou tei kamei taanc tan tan guangmei kumcna laaloumei kailat khou tangkhung kaina Ravguangc khou zaeng neih khat khou huayney kathumh kathumh the. Jerusalem biak thangc kaniw zauc puan kanrihna kan Daniel hei kalum e sa e. Tabui zaeng Jerusalem kaniw tuang kandih zat thangc puan karihna kalum tuang cho Daniel hei. Tabui zaeng Daniel ruina Jerusalem biak thangc puan karihna rav kalum tuang cho tw e tw tuang nai thei, aniu hei Moses tuang puri the. Moses tuang puri hei alau khou na ruina pana guangmei, kingna guangmei tuang puri the. Moses ruina ravkai kasiamh thau khou ni, sipung ram khou. Mi sipung ram khou kasiamhmei tuang ravkai khou tei maansei Israelmei ching ching lak lak ruina gutna kalum nuh mak ge. Maansei ruina gutna khoutei guangna kalum bam nuh tuang ram mak ge. Ganv khatna katuang paap zaeng, katuang paap zaeng khang ruina khouringh swluai nimei ganv khou na gut e. Tiki mi hei hukliangmei nthanmei bam khou gut mak ge, nthanliangmei bam khou ni gut mak ge. Tiki amuhna ruina taanv swna mi tuang ravkai khou tei sinsw e, hei kai khou tei ravkai twna sa pwkhou maansei guayna gutna bammei tuang ravkai khang ta tei ni ninglou nuh e. Tiki mi tuang ravkai hei English la hang rui sa tei sanctuary twna sa e. Hei kai ruina kasiamhloumei, Moses ruina kasiamhloumei tuang ravkai khou tei maansei kaguayna ruina gutna bam nuh tuang ram mak ge, khatni gutna kalum mak ge. Tabui sw bo tiki Israelmei kathuicna ruina khatni maansei kaguayna tw ruina Egypt thangc rui guangmei kaguayna tw ruina akum sw bo tiki kaniw guayna gut mak timei zaeng thu, timei zaeng ruina kaniw guayna ruina Jerusalemmei tuang ravkai ta tei, mi ravkai ta tei kaniw zauc puanc karih nga liki kapaeng thangc rav kalum e twna sa e. Mi kapaeng thangc kaniw zauc ravkai ta tei puanc karihlouna kaniw zauc ruina puanc karihlouna sw bammei hei kaniw khang thu ravkai khou gutna kalum bammei le akhatna the twna mi kumhmei tuang hei heikumna sw e. Heikumna sw bammei tuang hei riak tei culture swna, Israelmei tuang culture swna mi tuang Jerusalem ravkai thangc kakai khou bam puni, tabui tabui thangc bam bam puni, rav kalumpui ganv khou Jerusalem ravkai ta tei kaniw zauc puanc kanrihna kalum ra rap e. Heikum nga liki kamei taanc tan tan bammei tuang the twna sa e. Kamei ruina meic simei tuang plan guay tei thay nga liki khatni guangc Darius ruina suai swlou tang kanpui zaeng khatni suai swlou tang kanmei ta tei thayna guangna rav kalum tuang ram mak ge. Tiki mi hei kamei ruina taanc tan tanna bam bammei tuang regular swna kamei taanc tan tanna bam bammei tuang tingmik pum swna rav kalumna bam bammei tuang rav kalum ting kathumh kathumh tingmik khou kalum e twna sa e. Mi hei kata problem tiipat tina ram mak ge thei, sisuaimei tuang guangc ruina latmei tuang latdanv patpui zaeng khou ruina guangna rav kalum tuang ram mak ge. Kalum bammei kadam kiu kalum bam nuh le mi tuang sisuaimei tuang latdanv tei, suaimei tuang latdanv tei ni kalum bam nuh le. Kamei kalum bammei kaba thu tingmik pum kalumna kalum liang kathumh kathumh e. Problem guang tipui zaeng khou tingmik kathumh kathumh kalum tuang ram mak ge. Kum nga laki alau chabuan ruina heikumna sa khou ni, apou ai ni tingmik khou rav kalum liang kathumh kathumh de twna sa khou ni. Kum the, abungc nang tabui ganv khou kalum bo twna sa ti alau guay ruina heikumna sa khou ni, ai thu loukhwan nap tu ni khou kalum de, khatni kalaan nap tu dat ni khou ni kalum de, zimang tek tu khou ni ai kalum de sa khou ni. Mi kumhmei tuang rav ram kalum ta ram mak ge. Daniel ruina sa bammei hei loukhwan nap tu ni khou kalummei tuang ravsuai ta tei ram mak ge. Kalaan tu ni khou kalummei tuang ravsuai ta tei ram mak ge. Tingzin zingmang tu nimei tuang, tu nimei khou kalummei tuang ravsuai ta tei ram mak ge. Khatni mbuna haplou dat puni family worship swna ram mak ge thei ravkai khou maansei guayna dungc kariuna bam bammei tuang kaganv ta tei ram mak ge. Nang kai kaikhunc guang kaduai nga laki kalum bammei tuang rav ram kalum ta tei ram mak ge sa bammei hei. Mi hei sa bammei thu nang le Ravguangc rana kak khou, rav le nang nei kakna khou private swna kalumna alam tan tanna bam bammei ta tei Daniel hei karana Ravguangc le kanei rana kalum liang kathumh kathumh ma tingmik pum khou kamei hei Ravguangc ta tei kalum e tw tuang e. Family worship ni gay de tiki family worship tu ni tingmik khou kalum liang kathumh kathumh bam do kai mak ge. Daniel ruina sw bammei thu family worship maansei guayna guang kaduaina kalum bammei tuang ram mak ge tiki karana Ravguangc le kanei kak khou na alam ma bam bammei tuang kaganv ta tei kamei ruina kalum liang kathumh kathumh e twna sa tuang e. Verse 11, Daniel ruina kumna Ravguangc khou huayney bammei tei kata zauczihmei nunc rui how pwkhou Daniel khuay tei poulou khang kaniw guayna guangc daeng thangc tat the. Kaniw rui sa the, Guangc le, zaeng tamruh lungc khou thow thow puni, guangc khou hamhna, rav khou puni, maansei khou puni, ramhnei puimei ta tei kamang liangpui kuanc khou phaiclou puni twmei latdanv nang rui suai sw kan tu hamhna cho? Guangc rui daw the, Nguay, ntipmei latding di the, kalai dat nuh makmei Medi khatni Persianmei tuang latdanv di the, twna sa e. Hei khou ni akumh hy dat bo. Medes le Persian twna hy dat khou ni. Medes mei tuang kandih zanc hei lou rey dat khou ni. Mi hei tabui zaeng rui cho ti, kaniw tuang kandih ta tei sat puan tuang, sa karuh tuang lat swna sa e. Verse 13. Khoutei kaniw rui guangc khou sa the, Daniel Juda thangc rui nim guangmeipu akhat tei guangc ta chakhwang sw mak khe, khatni guangc rui tiipatmei latdanv tei piu mak khe. Kamei zaeng neih khat khou huayney kathumh kathumhna huayney tan tan bam e. Mi tuang verse hei pa kai e tw tuang nai the. Kaniw karou si e twmei the. Kaniw kabalei thayna de twmei zauc pat e. Tabui zaeng tiki, Jihudi thangc, Jihudimeipu Daniel tei, Babylon thangcmeipu, Babylonmei tuang simruai sw bammeipu tei, twna sa khou ni. Tabui zaeng heikumna sa tuang cho, kaniw guay ruina Jihudimeipu twna sa bam mak sw nu de, Babylonmeipu twna ni sa bam sw nu de. Sa bam tina ni nu de tiki tabui tuang kaniw sa patmei lat khou tei tabui how pat bo tiki kaniw guay hei zauczi kareng how ti e twmei zauc pat e. Kaniw khang suangmei daihmei the, chakhwang sw tap tapna, chakhwang swlou nimei mei the Daniel. Guangc ruina lwmlou nimei mei the Daniel hei. Kapy the. Guangc bangc khou kamei taanv swna bam bammei the. Dihsinpouc nunc guay ta zaucna bam bammei, guangc khin nunc guay ta zaucna bam bammei the. Kaniw ruina hukum sana, kumna sa nuh tuang e. Aniw guay ruina chakhwang swna bammei Daniel meic daihmeipu tei katuang rav ta kalum e twna sa nuh tuang de. Tiki tabui la sa bo tiki, Daniel hei bangc e, Jihudimeipu bangc swna guangmeipu, Babylon aniw guay ruina zauczi tuang guangcdic ta simruai sw bammeipu tui, twna heikumna kaniw guay ruina sa khou ni. Mi hei, mi lat sa bammei kaba tu tabui zaeng sa bam tuang cho tiki kaniw guay hei kareng how ti tipui zaeng ruina sa bam tuang e twmei aniw how pat e. Heikum nga laki aniw guay ruina lat than swna than khou, meic daihmei nunc guay, dihsinpouc nunc, guangc khin nunc guay tw ruina, Daniel ruina guangc ta tei chakhwang swna kalumna kaniw rav ta tei, Daniel tuang rav ta tei kalum mak nga, guangc Darius ta tei kalum kanmei ta tei guangc dihsinpouc nunc guay ruina, meic daihmei nunc guay rui kahaw tuang dai. Dihsinpouc nunc guay tw ruina, Daniel ruina guangc ta tei chakhwang swna, Daniel rav ta tei kalum mak nga bam kanmei ta tei kahaw tuang dai, dihsinpouc nunc guay rui kahaw tuang ram mak ge. Tabui kahaw tuang cho tiki, dihsinpouc nunc guay, meic daihmei nunc guay tw ruina kahawmei thu, Daniel kataanv kuk kanmei ta, Daniel kamang liangpui ta kanmei ta, kaliang kamang liangpui kuanc khou ta kanmei ta tei kaniw kahaw tuang e. Nunc guay, Seitaan ruina thu Darius ta kiu ni kalummei ta tei kahaw bam nu e tiki, dihsinpouc nunc guay ruina kadai swna kahawmei thu, Daniel kataanv kuk kanmei ta tei Daniel kahaw tuang the. Heikumna Seitaan ni kataanv kuk kanmei ta tei ni kahaw bam nu e, khatni guangc Darius ta kiu kalum kanmei ta ni kahaw bam nu e. Israelmei tuang rav, ngamparymei tuang Ravguangc ta kalum mak nga. Verse 14. Guangc rui hei chu pwkhou kamei kalung kabiu the, kumna Daniel ta kanlou nuhmei chaeng pu khang ngammei kamv karam the, neih key maksan kamei karam the twna sa e. Guangc Darius ruina latdanv hymei khatni meic daihmei ningtingmei guay ta tei ni kaw guang dat bam the, baihmei ningtingmei guay. Kamei ruina suai swlou kanmei tuang latdanv ta tei tii kalai dat nuh khang hamh mak ge thei, Daniel ta tei kamang liangpui kuanc khou ruina kanlou nuhmei tuang chaeng hei phu the twna sa e. Phu ni san phu the, heikum nga laki neih key maksan phu the twna sa e. Ki phu pat ngam mak khe. 15. Khoutei mi nunc tei guangc khou guang dana sa the, guangc rui thay e twmei thu, Medi khatni Persia tuang latdanv theilayna guangc rui pat kanmei latdanv khatna sini kalai nuh mak khe. Kum tina Daniel ta nim lana kamang liangpui kuanc khou phaylou khang guangc rui latdanv pat the. Kamei rui Daniel khou sa the, nang Ravguangc, nang rui hei di lunghlouna bammeipu tei rui nang ta kanlou pu diu tho. Akumh sw bo, guangc Nebukadnezar ruina, guangc Nebukadnezar ruina Daniel pammei ganv thumh, Shadrach, Meshach, Abednego kaniw ganv thumh ta thei akumh sw bo tiki, guangc de, guangc Nebukadnezar ruina kalung hei di puamcna, kazauh hengna, meic lun lui mak nga, khouringh kum the twna sa e. Kalun hei meic zauc tu tuang lun ra mak khe twna sa e. Kazauh kalung puamhmei ruina, hei di kalung puamcna, khatni abaanc khou ruina nangniw tuang Ravguangc ruina abaanc khou ruina nangniw ta kanlou ngam puni dai twna ningna cho twna question lat than swna, ganv thumh chabuan alau nunc guay ta tei question swna than puni. Heikum nga laki, mai hei ni kadam chanei, tii kauh thaulouna, tii mbu thaulouna, kaniw ta tei phaylou khang latdanv pat khwan e. Guangc Nebukadnezar tuang lungpuam, akhatni guangc Darius ruina akumh sw bo tiki, guangc Darius hei kalung kabiu the twna sa e. Kalung kabiumei na ra nga tabui sw bo tiki, guangc Darius hei, nang tuang Ravguangc, nang ruina lwmlouna bam bammeipu Ravguangc tei ruina nang ta kanloumei sw diu thu de, nang ta kanloumei sw de, Ravguangc ruina nang chaeng tat kan diu de, kamang liangpui kuanc khou bam khwan sini, Ravguangc ruina kanloumei sw de twna, suaihiam le kazauhna, kalung kabiumei le kazauhna, katuang khuay tei, karam pang ta tei ning chaklouna, kalung kabiumei le kazauh, kamang liangpui kuanc khou tei phaylou Daniel ti hei. Heikumna sa e, guangc Darius ruina, Nebukadnezar ruina, sarin sarinmei tuang taanv, Nebukadnezar khang Ravguangc ruina taanc kailou kanmei tei kamei hei thay bam nuh e twna sa e. Chapter 1 khou, chapter 2 khou, chapter 3 khou, chapter 4 khou, Ravguangc ruina guangc Nebukadnezar khang sarin sarinmei tuang taanv kahu khou taanclou kanmei mi guay tei guangc Darius ruina thay bam nuh e twna sa e. Heikum nga laki, Belshazzar khang ni sarinmei tuang taanv, angak sak sakmei tuang Ravguangc ruina taanc kailou kanmei tuang guay tei thay bam nuh e twna sa e. Mi zaeng ruina nang tuang Ravguangc kahu nungc Sadrak, Mishak, Abednego ta mei kuam khou ruina kanloumeipu Ravguangc tei ruina nang ta ni kamang liangpui kuanc khou rui kanlou datmei sw thu de twna sa tuang e twna sa e. Verse 17, meic ganv khatna rui sini Daniel ta kanlou nuh mak khang, mi kamang liangpui kuanc kaimun tei ntauh paek rui gumbinlou the. Guangc rui katuang sil khatni katuang meicdaihmei nunc tuang sil ntauh khou tei lou the. Sil azuh, mi tuang tauh paek khou tei azuh nai bo. Meicdaihmei tuang sil akhat, guangc Darius tuang sil akhat. Meicdaihmei nunc guay tuang sil tei akumh sw bo tiki, reymei tuang sil, meicdaihmei nunc guay tuang, guangc khin nunc guay tuang, lihsinpouc nunc guay tuang sil hei tabui zaeng sil sw tuang cho tiki, meicdaihmei nunc guay tuang sil hei akumh sa bo tiki, muhzwng Daniel ta tei hei ganv khatna rui sini, tabui bui bam khwan sini, ramh akhatna rui sini kanlou khang khat si sw nuh mak ge. Katei hei kanlou nuhmei tuang thiak khou ramh mak ge thei, baihbaihmei tuang thiak ruina kanlou dat nuh mak khe twna sil hei dianglou tuang e twna sa e. Kaneimei khou akumh sw bo, guangc tuang sil. Guangc tuang sil ruina akumh sw bo tiki, kamang liangpui ruina kata hei, Daniel ta tei hei swluai khang de, dandi tii khang de. Baihmei ruina khat sini Daniel ta tei hei tii kabiu nuh mak ge. Kamang liangpui ruina kata tu mak ge tw tuang nai e thei, kata tei hei mpatlou dat puni twna sil hei dianglou tuang e twna sa e. Guangc Darius ruina kamang liangpui ruina kata tii kabiulou mak, kata tei swluailou mak ge tw tuang nai e thei, Daniel khang kachaeng akhat kamei kasiamhlou dat nga laki katuang sil swna dianglou tuang e twna sa e. Sil kanei nai the, meicdaihmei nunc guay tuang sil khat khatni guangc Darius tuang sil akhat. Heikum nga laki Jisu Khrista thei khou ni akumh sw bo, Romanmei ruina sil hei dianglou khang e. Tabui bui bam khwan sini mi ta tei hei kalai dat nuh mak khe twna sa khang e. Tabui zaeng kalai dat nuh mak tuang cho tiki, Medes le Persianmei tuang law tuang theilayna mi hei kalai dat nuh mak khe. Jisu Khrista ni akumh sw bo, Ravguangc tuang law hei kalai dat nuh makpui zaeng khou ruina, Ravguangc hei aniu tap zaeng khang rui kaina theilou the. Theihpui tuang taanv hei duak dat nuh makpui zaeng khou ruina, law hei kalai dat nuh makpui zaeng khou ruina, Jisu Khrista ni kaina theiclou the. Heikum nga laki, guangc Darius khou hei, aniu hei Godhead khou kapu swmei, first person Godhead kapu swmei e twna sa e. Guangc Darius hei heikum nga laki, Daniel tei ruina Jisu Khrista tuang thiak tu the twna sa e. Hei di kamzianna bam khwan sini guangc Darius ruina, hei di kamzianna bam khwan sini Daniel ta tei hei kamang puan khou thaiclou puni. Hei tei kumna kapu ni Jisu Khrista ta tei hei kana ti hei kana akhatnamei ta tei hei di kamzian di tiki, Ravguangc tuang latdanv thu kalai dat nuh makpui zaeng khou ruina Jisu Khrista ta tei ni cross khou aniu paap zaeng khang ruina, kamei nac nunc guay, aniu guay ringc datpui zaeng khang rui kamei kasiamhlou nga laki, aniu ringc dat nuh khang, aniu kai tang khang kamei ruina aniu khang kai theiclou the. Verse 18 khou pa kai khou, guangc tei, guangc kai khou guang dana tu mak zang makna, lemlu tuang ramh khat sini sw makna, zip makna, rak thangc the twna sa e. Guangc Darius hei nap tu mak khe twna sa e. Tabui sw bo, aniu guay ruina Palestine mei tuang culture khatni reydau tuang thiak hei akum sw bo tiki, now swanmei hei zingbangc khou now swan e twna sa e. Khatni aniu guangc Belshazzar tuang pary hei zauc kai kan the. Guangc Belshazzar ruina khumti ngai kimei hei tabui ganv khou bo tiki zingbangc khou ki e twna sa e, ngaimei hei. Heikum nga laki, reydau khou ni tingzin nap tu, zingbangc nap tu hei nthuk liangmei tuang tek tu swna la e twna sa khou e. Guangc khang khatni kakai kaikhunmei guayna khang nthuk liangmei tuang kaganv sw e twna sa e. Tiki nthuk liangmei kaganv tei kamei hei guangc Darius hei nap tu dat ni mak khe. Kalung kabiumei ruina nap sini tu dat ni mak khe. Aniu guay rui ni thei sw nuhmei aniu kai kaikhun khou patpui ganv khou aniu guay rui zianmei hei thei sw nuhmei patpui ganv khou, aniu lung kabiupui ganv khou nap sini tu ni mak e. Tugay zanggay tuang aniu hu khou phaylouna bam khwan, tugay zanggay tuang sini tugut ngam mak, kaduk kei ngam mak, kaduk keina bam khwan sini mahau pat mak. Heikum sw e kalung kabiumei rui. Heikumna guangc Darius hei ni kalung kabiumei ruina nap sini tu dat mak khe twna sa e. Akai English thangc ruina translate sw pat re tw nai thei akum sa bo, nap tu makmei di hei fasting twna sa e. Fasting twna sa pi ganv khou tabui kariu bo tiki, fasting twna samei hei rav kalummei le kazauh e. Akai ruang la hang tu nap tu mak khe twna taanv the. Guangc Darius hei rav ni kalum the twna sa e. Daniel khang ti hei tabui tuang rav ta kalum tuang cho twmei thu thay mak khe tw. Kanlou nuh khang, nguay, Daniel tuang rav ta tei ni kalum bam nuh the. Tiki kamei ruina kanlou nimei tuang, kadanlou nimei tuang, kamei hei tabui tabui bam khwan sini rav ta tei hei kalum the twna sa e. Zingbangc hei. Verse 19. Tingganv pwkhou guangc tei thau lana kaluak kalat kamang liang kui kuan thangc tei pat the. Kaluak kalat zip thau rap pi le, kaluak kalat kamang liang kui kuan thangc tei pak pat the twna sa e. Guangc Darius hei zau sini phi bam khou lak khe, zip thau rap pi le, kamang liang kui kuan thangc tei kamei hei pak tat the. Tabui sw puni bo, atuang ravsuai hei dawlou bam puni, atuang ravsuai hei dawlou mak bam puni twna pak tat the twna sa e. Verse 20. Kamei mi khou tei guang pwkhou kamei lung gei kadanna kau the, Daniel ringc bam. Verse 20. Kamei mi khou tei guang pwkhou kamei lung gei kadanna kau the, Daniel ringc bammei Ravguangc bangcpu, nang rui hei ti lung gutna kasiam rui sw bammei Ravguangc tei rui kamang liangpui nunc khou rui nang ta kanlou dai cho twna kau kai khou na, kau kai khou ne twna sa e. Nang ruina lunglouna bammei, nang ruina kadanna bam bammei Pu Ravguangc tei ruina nang ta tei kanlou dai cho twna than khou ne twna sa e. Nang hei di kam simruai swna bammei, nang tuang Ravguangc tuang taanv, nang tuang Ravguangc tuang lat khat sini bak mak nga, nang tuang Ravguangc rui chwnmei tuang taanv na taanc bammeipu, nang hei nang tuang Ravguangc kiu ruina nang ta tei kanlou dai cho twna question than khou ni tw the. Kau kai the twna sa e. Kau kai bui ganv khou akum sa bo, Daniel rui daw the twna verse 21 khou sa e. Daniel ruina daw the twna samei lat hei akhang swna thu pian the. Pa sini pa suak kei dat ni mak khe. Kalam thu mi khang zu tu the. Kamang liangpui kuanc khou ruina Daniel ruina daw the twna sa khou ni, ai ringc bam de twna kamei ruina sa khou ni. Pa sini pa dat ni mak khe, kalam thu mi khang pian the, khatni zu zu the. Daniel ruina daw the twna sa e. Masei guay amen lou kho. Amen. Pa suak kei dat kho. Daniel ruina daw the, guangc panty lungsingna lung o sa khou ni. Meicdaihmei nunc guay, disinpouc nunc guay, guangc khin nunc guay ta ruina akum sa bo. Daniel ta meic rammei ra, katuang ra ta tei kalum bam the twna guang pou pui ganv ni tabui sw bo. Guangc le panty lungsing o twna sa khou ni. Heikum nga laki Daniel ruina ni taw kamang liangpui kuanc thang ruina, guangc le nang panty lungsing o twna sa khou ni. Gaanv phey khatna chuina kanei tw ruina, guangc le nang panty lungsingna lung o twna samei khang suang, gaanv phey khat chuina kanei bam khwan sini, ganv khatna ruina, guangc le nang panty lungsingna lung o twna samei ruina, karip nai tap tap e. Daniel ruina sa patmei, Daniel muang ruina sa patmei. Kaling sa guang e thei, guangc, disinmei, di, guangc khin swna sin bammei, guangc khin swna bammei meicdaih guay ruina tabui kaling swna sa bo tiki, kaniw guay ruina guangc le panty lungsingna lung o twna sa tuang de tiki, tabui lat sa tuang bo tiki, kaniw ruina thay de. Guangc Darius hei Daniel ta adih kamzian cho twna samei. Daniel ta tei hei akumhna nthukna la bo twmei kaniw thay de. Akhatni kamang liangpui kuanc thang Daniel ta tei hei phaylou pui ganv khou, guangc Darius kalung kabiu puni bo, kalung bak puni bo twmei thay de. Katuang guangc, kaniw guay tuang guangc, Medesmei tuang guangc, kalung kabiu puni twmei thay de. Kaniw guay ruina Daniel ta tei hei kamang liangpui kuanc thang phaylou e tw tuang nai. Kaniw ruina sam masa, aniu sam masa khou, kaniw ruina samei thu, guangc Darius le, nang lungning kabiuna, nang lung bakna theizaina thei o twna samei tuang le khatna si cham, khatna cham tuang de mei tuang lat. Panty lungsingna lung u de twna sa tuang de tiki kaniw ruina samei thu, kaniw ruina samei thu, guangc le, nang lungning bakna, nang lung bakna, nang lung kabiuna, ryanrana theizaina thei u de twna samei le khatna de. Kalam thu, kaniw ruina thay de, kaniw guangc Darius kalung kabiu de twna. Kaniw tuang guangc, kaniw ta sin bammei guangc, kaniw ta gakna bammei guangc kalung kabiu puni twmei thay de. Kaniw ruina sa bammei nu tabui sa bo, nang lung kabiuna, nang lung bakna theizaina thei tu de twna samei le khatna de. Aniu guay ni kumna sa bam twni, aniu Ravguangc ta kalumna, lakhwan tingzin, ravkai tatna, Khristian twmei tuang zanc phung phungna, Ravguangc lat sana, panty lungsing u de, nang hymdaih sw kandiu de twna sana bam bam khwan sini, aniu guay ruina simei tuang taanv tana bammei, akhatni ta lak nimei tuang taanv taanv, Ravguangc tuang latdanv tu liammei, mi kumhmei hei, Ravguangc nang lung bakna bam u de twna samei le khatna cham. Kalam thu, aniu guay ruina simei tuang taanv tana bam pui ganv khou, aniu ruina gay taanv taanv khou na simei tuang rana Ravguangc tuang latdanv tu liamna bam pui ganv khou, Ravguangc ruina kum u de, taanv u de, tu u de, zang u de twmei tuang lat khou ruina tu liam pui ganv khou akumhna Ravguangc kalung kabiu bam tu. Kana swmei ruina kapu latpiu mak pui ganv khou kapu kumna kabiu bam tu. Aniu guay ruina ni simei tuang taanv, Ravguangc ruina chwn makmei tuang taanv taanv bam tuang de tw tuang nai thei, aniu Ravguangc ta thuanna bam khwan sini, Ravguangc le nang lung kabiuna bam u de, nang lung bakna bam u de, kapna bam u de, akhang luai twna sa bammei le khatna de. Verse 22. Kamang liangpui nunc rui ata sw kabiu kabeng mak khang, Ravguangc rui kamang liangpui nunc muang kagoulou khang katuang baanchara thouclou the. Guangc le, ai hei akhuay maekmei e, khatni ai rui nang khou nkhuayloumei tuang mak ge twmei kamei thay lana mi hei sw bammei tuang e. Mi tuang lat hei Psalms 34 verse 7 khatni Psalms 91 verse 11 le chamh ra ra e. Khatni mi hei related na hage pa chamh khou Psalms 34 verse 7. Ringhpouc latpiumei nunc ta kabaanchara rui gaeklou e, kaniw ta kabiu kabeng nimei tu khou rui kanlou e. Verse 23. Guangc tei neihla the kumna Daniel ta kamang liangpui kuanc khou tei rui zay padat khang latdanv tii the. Kumna kaniw rui kata zay padat the. Kumna kata kabiu kabenglou mak khe twmei how the. Kalam thu kamei Ravguangc khou lwmlou the. Andrew Lukokiu twna sa bammeipu ruina tabui lat hylou bo ti, Babylonmei tuang riak khou theihmei tuang dandi tiilouna bam khwan sini, rai riuna bamlou khwan sini, thuan thau gaeng neih khat pat dat pui ganv khou mipu mipui hei ringc bam de tu nai thei, mipu mipui ta tei kanlou dat khang twmei tuang latdanv nai e tw the. Ringcna bam bam de tu nai thei, mipu ta tei hei theihmei tuang latdanv ruina duak the twna samei tuang latdanv nai tw the. Mi zaeng ruina Daniel ta tei hei ni thuan thau gaeng pat pui ganv khou Daniel hei kamang ruina khat sini tii kabiuloumei khatni kamei hei theih mak khe. Mi zaeng ruina Daniel ta tei hei kanlou dat tuang e. Aniu ni zauc, aniu ni kathay kai tang kan the, seal, guangc tuang seal hei tabui sw bo the. Kamang liangpui tu ruina tii kabiulou mak khatni kailuailou mak e tw tuang nai thei, rambaihmei ruina khat sini kata tei hei dandi tii nuh mak ge, kamang ruina tulou mak ge tw tuang nai thei, Daniel ta tei hei kanlou dat khang twmei tuang seal diangclou e twna sa e. Verse 24 khou pa kai khou, khoutei Daniel khuay phumei guay ta tei nim khang guangc rui latdanv pat the. Kumna kaniw ta kaniw nauna guay le twna kamang liangpui kuanc khou phaylou the. Kaniw tei kandih sini kai tang mak khou rui kamang liangpui nunc rui kaniw ta kazap lana kaniw rau ru nganvna swpiak ngam kan the. Tabui zaeng kaniw na nunc, kaniw now nunc ni kazauh tuang cho? Mi hei kaniw na, kaniw now nunc ruina, kaniw na, kaniw ruina taanc nimei tuang taanv, kaniw ruina taanc nimei tuang thouc kaniw taanc mak ge. Kalam thu kaniw gaanv ruina, kaniw pu ruina simei tuang plan swna bam bammei ta tei kaniw ruina zay mbiang kai dat khang, gaymei tuang luan khou zay mbiang pat dat khang twmei tuang sw mak nga laki katiu thaulou ranv, lungpuam pana, Daniel ta tei hei lungpuam pana khatni lungpuammei na ram nga, how tii kalakna bam bammei, how tii hei kaniw ruina tina, how tii kalak ranvlou, tina kaniw ta tei hei machuanglou. Mi kumhmei hei kanow kana nunc ruina taanc nimei tuang thouc, kapu ruina simei tuang taanv taanc ni the twna bammei ganv khou zay mbiang kai datmei, gaymei khou zay mbiang kailou datmei phaan kaniw ruina tii katiu thaulou ranv e tw the. Aniu ni nang gaanv zauh suang khou twpui ganv khou kanow swmei ruina zauh suang khang katiu thaulou ranv, khatni kaganv ruina zauh suang khou twna sapui ganv khou, mi kumhmei tuang kheiliak khou tu ruina, mi kumhmei tuang taanv khou tu ruina zay mbiang kai dat khang twna sw mak ge tw tuang nai thei, nangniw now khatni na tuang thouc khat sini taanv the. Kalam thu now na ruina kaganv ruina sw bammei tuang, simei tuang taanv taanc bam pui ganv khou now na ruina sw nimei tuang thouc thu, mi khou tu ruina zay mbiang pat dat khang, gaymei tuang luan khou zay mbiang pat dat khang. Tiki mi na nunc guay thu kapu ruina simei tuang taanv taanc ni the Daniel ruc khou twna bam khwan sini, kaniw lungpuam, kaniw gaanv ta tei tii machuang thaulou e twna sa e. Nangniw now na nunc guay ruina, khatni nangniw now na nunc guay ruina simei tuang taanv taanv mak khang twna karamh mak ge tw tuang nai thei, khatni nang gaanv ruina simei tuang taanv, khatni hamh mak ge thei nang now ruina simei tuang taanv, nang na ruina simei tuang taanv taanc khou twna sapui ganv khou, now na gaanv swmei guay ruina gaymei tuang luan khou zay mbiang pat dat mak ge tw tuang nai thei, khou rui zay mbiang pat dat ni. Nangniw tuang pastor, nangniw daeng khou lungc bammei evangelist, church leaders, church elders, church members, nangniw tuang kaininglou gaymei guay ruina sa tina akumna lwm dat ni. Nangniw gaanv lat sini piu ngam mak, nangniw lou now lat sini gaymei tuang luan khou piulou ngam mak, nangniw na ruina gaymei tuang lat sa pi ganv khou piulou ngam mak ge tw tuang nai tei, nangniw tuang church pastor ruina samei, nangniw tuang evangelist ruina samei, church members ruina samei, kaining kailou, kaining kaigaymei ruina saloumei tuang lat tei akumna piulou dat ni. Kalam thu, now na gaanv twmei hei diang liangmei ti the. Diang liangmei na ruina sini sa tina kalai mak ge tei, thow rui sa tina kalai dat ni. Now na tuang thau thu, gaanv tuang thau thu, simei tuang taanv taanc ni the twna bammei khou tu ruina, gaymei tuang luan khou aniu ruina zay kai datmei tuang thau e twna sa e. Heikum nga laki mi nunc guay tei kaniw gaanv ta tei gaymei tuang luan khou zay liang kai dat mak nga, simei tuang luan khou kaniw ruina machuang thaulou dat pui zaeng khou ruina, kaniw now na ta sini mi tuang kamang liangpui kuanc khou tei phailou tuang e twna sa e. Mi hei Ravguangc ruina ningmei, Ravguangc ruina chwnmei ni twmei thu thay mak ge tiki, mi hei guangc Darius tuang latdanv de. Heikum nga laki ganvsaekc ruina sa e, Medismei tuang kamang liangpui kuanc khou gaanv phey khatna suina kanei hamh mak ge thei, kakai kaikhunmei guayna tu, kakai kaikhunmei guayna tuang pumc ta tei kamang ruina tu ngam zan ni tuang ra mak ge. Mi kumhmei maansei zu ta tu ngam tuang ra mak ge twna sa e. Khatni kumhmei kamang kuanc daihmei nai bam tuang ra mak ge twna sa e. Nguay chum bam nu de. Kalam thu guangc Darius ruina gaanv phey khatna suina kanei ta tei kamang liangpui kuanc khou tei phailou e twmei tuang Bible khat sin pa riu mak ge. Tiki maansei ganvsaekc dihsinpouc nunc khatni guangc thin nunc guay ta tei ganvsaekc thu phailou the. Nguay simei, thow tei simei guangc khin nunc cho, thow tei karou simei kaniw balei thaymei guangc khin cho, meicdaihmei cho twmei kathay pat dat nga laki phailou bam nuh e. Verse 25 pa kai khou. Khoutei guangc Darius rui kandih namru khou naimei kandih kapwm, zaat kapwm khatni lat kapwmna nunc khou kumna hy the: Kalum e, aguangc dih khou bammei meic kathuicna rui Daniel tuang Ravguangc ta ping nina e, khatni chakhwang sw nina e, twna ai rui latdanv pat the. Kamei hei ringhmei Ravguangc e, kamei tingsaengzaeng guangc tu bam puni. Kaguangc dih tei tabui nungc na sini swmu dat lak khe, khatni kangamv, kaganv, kanganv nai dat lak khe. Kamei rui kanlou e khatni kan patlou e. Kamei rui tingkauh khou khatni kandih khou charynmei taanv talou e. Kamei rui Daniel ta kamang liangpui nunc khou rui kanlou e. Daniel tei Darius khatni Persiamei Cyrus guangc sw bammei dau lungcgay chingkhiuna lungc bam khwan e. Ravguangc ruina, ngamparymei Ravguangc ruina akhou sw bo tiki, kamang liangpui kuanc khou tei Eden Garden swna kasiamhlou e Daniel khang. Kanin simei kamang liangpui sini liu kei ngam e, Ravguangc paan ruina. Kamang liangpui kuanc khou na bam bam khwan sini, Ravguangc ruina Eden Garden kumna Daniel khang ti hei kasiamhlou e. Heikum nga laki, Daniel ruina Ravguangc ta thuanc ni changna bampui ganv khou, kamang liangpui kuanc khou bam khwan sini, Ravguangc ruina kata thuanc kan khang, kanei le kachuna kan khang kaganv tiilou e. Kamang liangpui kuanc khou na bam bam khwan sini, Ravguangc ruina Eden Garden kumna Daniel khang ti hei kasiamhlou e. Heikum nga laki, Daniel ruina Ravguangc ta thuanc ni changna bampui ganv khou, kamang liangpui kuanc khou bam khwan sini, Ravguangc ruina kata thuanc kan khang, kanei le kachuna kan khang kaganv tiilou e. Kamang liangpui kuanc khou hei di simei tuang kamang liangpui kuanc khou maansei kapah mak, thow tei chumhmei thu, thow tei lanmei cho twmei kapah makmei kamangpui rui sini, kamangpu rui sini, Daniel ta tei hei tii kabiulou mak. Ravguangc ta kalum ni changna, Ravguangc ta thuanc ni changna bammei khang kamang liangpui kuanc khou bam khwan sini, Ravguangc ruina thuanc kan khang, Ravguangc na kachu kan khang kaganv tiilou e. Heikum nga liki Daniel hei kamang liangkui khang suang ni tan e. Daniel hei kamang liangkui khang suang ni bau e. Daniel hei kamang liangkui khang suang ni kamei hei chumh e, tan e, bau e. Kamang liangkui khang suang Daniel hei chumzihmei na tan ni de twna bammeipu Daniel hei kamang liangkui khang suang ni tan e. Amen twlou khou. Amen. Kamang liangkui khang suang tanmeipu Daniel hei Ravguangc pam khou kamei hei bam tan tan tipui zaeng khou ruina, khatni Ravguangc ta kachu nipui zaeng khou ruina, kamang kuanc khou bam khwan sini Ravguangc ruina kanei le kachuna tang khang kaganv Ravguangc na kamang liangkui kuanc khou sini kaganv tiilou e. Heikumna aniu guay pa kai kan the, kamang liangkui nunc guay tei ruina, meicdaihmei nunc guay, sinpouc nunc guay ta tei phay kaipui ganv khou kandih sini kai tang mak khou kaniw rou ru guay thek tam parana tu ta kan de twna sa e. Akum sw bo. Hylou mak ge tiki kakhan cham khou Daniel ta tei thu akum sw bo. Daniel ta tei hei phay kaipui ganv khou Daniel kandih kai tang mak khou ruina, Daniel ta tei kabiu pung de twmei zaeng ruina Ravguangc baanchara ndiulouna kamang ta ruina kata tei hei kandih sini tina dat kai makna bam. Kalam thu kandih sini kai tang mak khou ruina thek tam pra ta kan e twna sa e mei si nunc guay ta tei. Ravguangc mei nunc guay, Ravguangc na tingmik khou kalum liang kathumh thumh bammeipu khang tei the, ta tei thu kandih sini tii dat kai tang lak ge twmei lwm e. Jisu Khrista ta Seitaan ruina akum thiam bo. Nang kapit kai e tw tuang nai theimei khou ruina Ravguangc baanchara ruina nang ta kalou kan ni de twna samei ti kumna, Psalms khou hyloumei ti kumna, Daniel hei ni kamang liangkui kuanc khou tei kata phay keylou ganv pui ganv khou kata suai mak kalou tu ni de twmei, khatni kandih sini kaina kasim tang lak ge twmei tuang mi khang sak paloumei tuang nai. Heikumna taw thu aniu guay ruina ni nang kai kaikhunc khou nang rui rav kalum ni de twna bam khou, rav kalummei tuang swn, rav kalum nina bam bampui ganv khou nang kai kaikhunc hei rav kalum nuhmei tuang environment de, rav kalum khang twna sapui ganv khou nowna kak khou lat agi lat agay heikumna bam bammei kaikhunc nai bam khwan sini nang rui kalum ni chang e tw tuang nai thei Ravguangc ruina suai makna nang khang kaganv tiilou puni de. Kalam thu kamang liangkui kuanc khou sini Ravguangc ta thuanc kan khang, Ravguangc hym tidai kan khang kaganv tiilou e Daniel khang. Nang akhang thu kumna tiilou mak bam ma, ai lwm e, nangniw ni lwm bam e, nangniw ruina ni thay e. Nang ruina kalum bammei Ravguangc hei kamang liangkui kuanc khou kanduakloumei Ravguangc ta tei kalum bam tuang e twmei ai lwm e. Khatni meipui Babylonmei rimei nunc guay ta tei hei kanmei meipui khou tei ruina kanduakloumei Jihudimei chabuan kathumh ta tei kanduakloumei pu Ravguangc ta tei nangniw ruina kalum bam e twmei ai lwm e. Kumna akumhna aniu guay ruina gay taanv ta ni de twna nang kai chengmun khou ruina camp patpui ganv khou kumna nang tuang hei camp khou Ravguangc rui taduaklou mak bam na cho, suai makna Ravguangc rui taduaklou kan ni de. Mi tuang latsa ruina Daniel latku 6mei thu ngalou kan ni the. Ravguangc ruina kathayna bam bammei lungc khou Ravguangc ruina siam tiiloumei sw du.